Croeso ata ni i'r rhaglen gyntaf mewn cyfres newydd pryd y byddai'n crwydro ar hyd rhai o Cledrau Coll Cymru. Ac yn ymuno efo fi ar y daith fydd yr hanesydd, y ffotograffydd, yr arlunydd a'r awdur rheilffordd Gwyn Briwnan Jones. Gwyn, y cwestiwn cyntaf, dwi wedi gadael rhywbeth allan. Mae hynna'n hen ddigon Arfon, diolch yn fawr. Wel, un enw da ni'n sicr yn mynd i glywed yn gyson yn ystod y gyfres yma di Dr Beeching. A rhaid mi ddweud, pan o'n i'n hogyn bach yn ymddiddori mewn rheilffyrdd yn fynd o gwmpas yn fan yr ag dwi'n cyfadda yn casglu rhifa trens, o'n i'n teimlo ar y pryd bod be wnaeth yr hen doctor yn anfaddeuol. Ond sut mae'r hanesydd yn edrych yn ôl ar y cyfnod yna? Wel, dwi ddim yn hoff iawn o'r ffaith, ond dwi'n gorfod cyfadda fod yna yn cytuno efo fo. Oedd o'n llygad I le efo'r rhan fwyaf canghenna oedd o wedi gau, ond oedd yna amau mawr gyda rhai o'r lleill, ac falle gawn ni weld hynny fel ewn ni trwy'r gyfres. Ym 1963, dyma yn fras oedd rhwydwaith reilffyrdd Cymru, ond o fewn 2 flynedd chwalwyd bron bob un. Byddwn yn chwilio am olion y Cledrau o'r awyr, wrth gerdded hen lwybra'r lein lle'n bosib, a hefyd drwy ddangos ffilmiau o rheilffyrdd a dynwyd ar y pryd. Wel, da ni'n dechrau'r gyfres efo un o'r llinellau geuwyd gan Dr Beeching nôl yn 1964, ond dwi'n falch o ddeud sydd wedi cael dipyn o adfywiad, sef y lein o Rhiwabon i'r Bala. Wel, mae gorsaf Rhiwabon dal I fodoli, a dal yn weddol brysur hefyd. Ydy, mae'n dal yma, ond wrth gwrs ydy ddim hanner o'r brysur ag yr oedd I pan oedd hi'n gyffordd yn yr hen amser. Mae'n mewn cyfle reit da dyddiau yma, dydw gwir. Mae'n dipyn o oedran ydy. Mae'n dyddiau o dyddiau cyntaf y llinell rhwng Gymwythig a Caer. Bydd y daith yn galw yn cefn, acrefair, trefor, Llangollen, Berwyn, Glynddyfrdwy, Carog, Corwen, Cynwyd, Llandrillo, Llandderfel, Cyffordd y Bala a'r Bala. Yn y 60au, ardal ddiwydiannol oedd y rhan yma o'r hen Sir Ddimbych. Ardal gynhyrchu dir, glo a chemega, gyda digon o waith i'r reilffordd. Wel, da ni rhyw filltir o Rhiwabon, ac chydig iawn o dystiolaeth sy'n fod yna reilffordd wedi bod yma o gwbl, a dweud y gwir. Wel, prin iawn, ond o'n I ar lwybr y lein, a fan hyn fysa'r injan yn tynnu'n galed fyny teg at acrefair a rownd y tro. Oherwydd newidiadau aruthrol dros y blynyddoedd, mae'n anodd weithiau I ddilyn y lein hyd yn oed o'r awyr, ond mi fydd y botwm bach melyn o gymorth. Wel, mae'r toriad yma'n un hynod o drawiadol, ac wrth gwrs mi fydda hon 'di cael ei thorri heb gymorth unrhyw beirianna mecanyddol. Fydda, nerth llaw a cymorth dipyn bach o bwdr falle. A mae'n garreg galed hefyd I weld, carreg cefn. Sy'n ni'n dweud. Correg yn addas iawn I adeiladu pontydd a mae yna ochr finiog yn does. Mae wedi para'r trwy'r tywydd a phob dim wedi cadw min o pethau. A ffordd mae'r llwybr yn mynd rwan. Wel, fyny ffordd. Ond yn yr hen dyddiau mi fysa hwn dipyn bach mwy graddol. Gwyn, sa'r un tren di dod fyny fan hyn, sa eisiau tren bach o wyddfa I ddringo fan hyn? Wel, fel mae'r graddfa heddiw, ond mae rhaid ni gofio bod hwn wedi cael ei altro, wedi cael ei newid ers dyddiau'r tren. Oedd o dipyn bach mwy graddol. Oedd hi'n tynnu'n galed, fel finna.
Wel, mae'r bont yma'n orsaf Trefor mewn cyflwr eithriadol, ydy? Ydy. Hyddig yr oesoedd y tannu hi. A carreg galed cefn uwch ben y bwa. A beth sy'n swyn fi rhywbeth fel hyn ydy pan mae yna fwa ar sgiw, mae'r ffordd a'r bont ar ei sgiw i'r rheilffordd. Mae'r brics yn y canol, ni'n gyrchol uwch ben ei gilydd, ond ar yr ochrau mae ni wedi cael masod mewn ffordd gain eithriadol. Mae hwnna'n gweithio trwy'r bont, trwy'r bwa i gyd. Wel, y bont mewn cyflwr arbennig iawn, o'n i weld sut gyflwr sydd ar lwyfan yr orsaf. Wel, mae olion y llwyfan i'w gweld yn glir yma, ond mi fydd angen dipyn o chwynnu cyn bod unrhyw dren yn gallu dod ffordd hyn, Gwyn. Wrth ymuno a dyffryn yr Afon Ddyfrdwy, mae'r lein yn dilyn yr un trywydd a chamlas y Shropshire Union. Ychydig yn hyn ar lein ei hunan a adeiladwyd ym 1860. Un sydd â'i deulu wedi bod yn rhan o staff y lein am sawl cenhedlaeth ac sydd wedi cymryd cryn diddordeb yn hanes y rheilffordd ydy Eryl Edwards. Bu mi ar y lein am ryw 2-3 blynedd lle, ond y prif gysylltiad oedd bod yn haid, yn had a'i ddau frawd i gyd yn orsafeistri ar y lein efo'i gilydd lle de. O gorsafeistri yn cael ei edrych fel dyn reit bwysig yn dweud y gwir lle. Ac o'na gymdeithas arbennig ar y lein os gael ei ddeud lle. Oedd yna gymeriadau ac yn fwy na hynny o'na straeon am boes y lein yn tynnu coes i gilydd felly. O'na gymeriad un o'r gweithwyr y lein, ddech chi'n gweld. Byddwn ni'n y booking office yn Llangollen, y rhif i mi oedd, rhywun isio fi oedd 1, 1, 2, 3. Oedd swn i eisiau rhywun yn gorwen, 4, 3 oedden nhw. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ond oeddech chi pawb yn gallu gwrando i fewn i sgwrs, ddech chi'n gweld. Be ar un i ryw noson ydy ryw foi yn gweithio'n gorwen, hen tecwyn. Tecwyn i ddweud, deda rhyw stori wrtha i heno, cos mae hwn yn gweithio'r nos heno. Gyd i ddeud y stori, a dim gwneud stori i fyny. A dyma fi'n ffonio tecwyn wan. Os gwrs, o'ch chi'n gallu clywed y cliciau yn mynd, bobl yn gwrando i fewn, de. Tecwyn oeddwn ni, wyt ti wedi clywed man, de, fod gwraig un o'r Injan Drifas yn disgwyl babi, a honno dros i 30 oed, da chi'n gweld, yndde? Erbyn cyrraedd Corwen y noson yny, oedd y stori allan yn Gorwen. O, Mrs. So-and-so yn disgwyl babi, a honno dros i 30 oed. Bod cannoedd o drenau yn teithio ledled Cymru, anamal iawn y bydda damwain yn digwydd, a chymharol bryn oedd marwolaethau. Ond da ni'n agosau rwan at safle damwain angheuol Sy'n Bank, a ddigwyddodd ym mis Medi 1945. Wel, da ni wedi crwydro chydig oddi ar y Cledrau i gael gwell golwg ar safle Sy'n Bank, yndo? Do, dyma lle roedd y ddamwain yn union o'n tan o'n i fan hyn. Ti'n gofio i ni ryw hanner milltir yn ôl, gerdded dros y bont, dros y gamlas. Wel, yn yr hanner milltir yna, mae'r lain wedi cwmpo ac mae'r gamlas wedi cadw i lefel fan hyn. A dyna'r rheswm dros y ddamwain. Fe dorodd y banc fan hyn, fe rwythrodd dŵr y gamlas i gyd i lawr, sgibo'r ddeiar o dan y lain a creu twll enfawr. Ac oedden ni'n gwybod nad oedd yr tren, bod yna rhywbeth ddim yn iawn lawr yma, achos doedd y mêl tren ddim wedi dod trwy'r Llanwchlyn. A pan ddysio ni lawr i fan yma, dyma ni'n gweld mwg ar gyfer y lle golf, a dyma ni'n gweld mwg ar y Sy'n Bank yma. A dyma ni'n sylweddoli, wel, dyma'r tren, de. Wel, da ni wedi dod ar draws y tren. Beth bynnag, mi stopio John a mi barcwyd y lyri ar ochr y ffordd a mi gerdson. Ewan, ac oedd i 10 munud wedi 8 yn y bore, mi gerdson at y fan lle oedd y tren yn yr twll mawr na wedi cael ei wneud gan y gamlas. Oedd y gamlas wedi chwalu'r banc, y reilwe, de. Ac oedd y tren yma wedi mynd ar ei ben iddo fo. Ac ers yn dod i mi,
oedd y tân yn dal ymlaen adeg hynny, ta 8 o gloch y bore. Ond i feddwl bod wr i mewn yn yr injan yma wedi'i ladd yn de, oedd o dipyn o frawd i dy gwir, achos 40 oed oeddwn ni'n de. Nid yn unig trigolion Llangollen a frawchwyd gan y ddamwain, ond yn wir Cymru gyfan, a chynhaliwyd ymchwiliad swyddogol i achos y ddamwain. O parc Llangollen sy'n yma rwan, ond ar 12, tair lein, Gwyn? Tair lein. Llangollen wedi bod yn boblogaidd gan y twristiaid erioed, ac gyda'r hen dyddiau wrth gwrs, dod gyda'r tren oedden nhw. Llafur caled a llafur cariad sydd wedi atgywirio gorsaf Llangollen a rhai milltiroedd o'r Cledrau i'r gorllewin. Mae Aled Roberts, cynweithiwr ar y rheilffyrdd Prydeinig, wedi bod yn aelod ffyddlon o'r tîm sy'n rhedeg y fenter. Wel, oedd yn y teulu oedd o, ochr yn had, oedd o'n gyd ar y rewyn, oedd hen daid i mi oedd o'n ddrifer ar y Cambrian. Oedd o'n had ar y lein, a wedyn dyna fo, wel, rhyw family fair oedd o, a rhyw boyhood ambition. Be am y sgil o gychwyn ar y Cledra pan mae'r Cledra'n lieb a'r glaw yn disgyn? Sut ydych chi'n... Rhaid gymryd gofal fel da chi'n cychwyn i ffwrdd. Sgewch chi law, golew o drwm yna, mae'n iawn. Os sgwnnwch chi gafod, ydy ddim. Neu os gewch chi mach o rew ar y Cledra. Rhaid ag ynnu meddwl. Ond gyda ni dywod i arbad i fi lithron de. Rhaid mi gyfadda, dwi wrth y modd cerdded o gwmpas yr hen shed a blasu chydig o'r awyrgylch. Pa mor agos ydy hynna i sut oedd hi pan ddech chi yn gweithio ar y British Railways? Mae'n llawer wahaniaeth i be oedd hi mwy na heb. Chwarae teg, maen nhw wedi adoptio yr un ffordd ac oedd nhw'n wneud ar y British Rail. Oedd yn diom byd newydd. Be di apel bod yn ddrif ar tren? Be sy'n neud o mor arbennig? Wel, mae beth gallwch chi megluro rhyw ffordd neu gilydd. Mae'n wbath yn ofon de, mae'n wbath yn o'n gallwch chi'n rhoi o drosodd. Mae'n, wel, mae'n bach o braid yn ofo. O mi o'n ystolwyn yn de. Rydych chi ddyn ni'n tren hen adag, yn ydych chi teimlo boch i rywun yn de. Ar ôl gadael Llangollen, mae ffordd yr A5, y rheilffordd, y ddyfrdwy a'r gamlas yn ymladd am safle drwy'r dyffryn ger gorsaf fach y Berwyn, cyn dringo ac ymlafurion galed trwy'r twnnel tuag at glyn dyfrdwy. Gorsaf Carog, a dyma cyn belled ac mae rheilffordd Llangollen yn dod ar hyn o bryd. Pam adeiladwyd y lein yma? Wel, i gyrraedd yr arfordydd, dyna'r nod, ond ond yr un cwmni a digon o arian ag yn fodlon gwneud mewn un yrfa. Felly rhyw linellau bach lleol oedden nhw. Bobl lleol yn codi arian ac yn sicrhau i darn hwy lein. Felly dyma chi fel yn Llangollen, o Rhiwabon i Llangollen, Llangollen yn Corwen wedyn, yn siarad dros ei hun, Corwen yn Bala, darn nesa,
Bala yn Dalgella wedyn, ac fan ni oedd y Cambrian ddod i'w cwrdd nhw drwy Penmaen Pŵl ac Arsel. Nathon nhw elw o gwbl? O do, oedd y lain yn talu amdani hun. Dim elw enfawr wrth gwrs, ond oedd hi ddim yn colli arian. Oedd yna digon o drafnidiaeth ar ei hyd hi, oedd hi'n talu ar ei hun yn gyfforddus iawn. Felly mae rhai gofyn y cwestiwn pam geiwyd y lein? Wel, dyma un rhan o'r ateb, oedd y ffaith bod ar y pryd y car yn dod yn lawer fwy poblogaidd, yn lawer mwy niferus, ac hefyd pan benderfyniad cau y lain, rhoi di fewn neison ni, yn gyfan gwbl pawb ohono ni, rhoi di fewn yn rhy gyflym, yn rhy fuan, a chwarae teg i bobl yr arfordir ddaru nhw ymladd dros i lain, a mae'n na heddiw. Pen y lein yn sicr ar hyn o bryd, Gwyn. Bendant. Gofni ddim yn cario ddim pellach na hyn heddiw. Ond mae llwybr y lain i weld yn ddigon clir o'n blaen ni. A gobeithio fydd yna dren yn mynd ffordd hyn. Yr holl ffordd i Godwen heb bod yn rhy hir. Gobeithio, ie. Mae cynlluniau ar y gwaill i ymestyn y lein i Gorwen, ond bydd angen blynyddoedd o waith a llond tren o arian. Da ni wedi cyrraedd gorsaf Corwen. Do, wir. Dyma'r llwyfan gwreiddiol, ie? Dyma, ie, safle'r llwyfan gwreiddiol ar ei fyny. Iap, platfform fel yn dweud yn y dyddiau ni. Ac oedd yr un ar ei lawr, pen draw cwt i cefn, just yr ochr draw i'r Dalan Python cw. Ac oedd yna ddwy lain yma, fan hyn. Mae'n anodd gen i credu bod yna le i ddau dren basio, ond mae'n bendant bod hynny wedi digwydd. Dwywaith y dydd bydda'r lein yn cario plant yn ôl ac ymlaen i'r ysgol. Un sy'n cofio di Nia Jones Evans. Wel, fydda yna bethau yn digwydd wrth fynd trwy'r tunnel. Cofiwch, oedd y tren oedden ni'n mynd arno o fan hyn, oedd o'n dren di-goridor, achos oedd rhaid cadw bechgyn a merched ar wahân yn de. Ond wrth fynd trwy'r tunnel, fydda yna sgarffiau, a bagiau, a chapiau, a bob math o bethau'n cael eu pasio o un garej i'r nesaf. Fydda nhw yn plygu reit allan o'r ffenestri ac yn pasio pethau fyny, a rhyw ystyn allan modfedd i gael pethau fyny. Doedd neb yn gwybod lle oedd pethau'n gorffen y byd diwedd y siwrne. Mae cerdded fel hyn yn sicr yn rhoi cyfle i ni werthfawrogi rhai o'r golygfeydd a gymerwyd yn ganiataol gan nifer ohono ni wrth deithio gyda'r tren. Erbyn heddiw mae safleoedd nifer o'r hen orsafoedd wedi cael eu meddiannu gan ddiwydiannau lleol, fel yng Nghynwyd ac yma yn Llandrillo, yr hen orsaf bellach yn Felin Goed. O, Gwyn, mi o'na bont yma. Be da ni'n mynd i wneud rwan? Wel, mae'n dod nôl i gof, hen ddywediad GWR, The Great Way Round. Great way round amdani, dwi'n Gynnon ni meddwl. ddim dewis, nag oes. Wel, Gwyn, bron iawn y stepia yma di'r unig dystiolaeth fod yna orsaf di bod yma'n Llanderfel o gwbl. Ie, prin iawn. Oedd Llanderfel yn arfer bod yn orsaf a'ch gryno, deslus, ofnadwy, ddim byd tebyg i'r fan yma. A'n ymwelwyr yn mynd a dod, rhai lleol, a'r un fwyaf pwysig oll, Brenhines Victoria. O, thi yma hefyd, o? Oedd hi yma do i'r neuadd y paleg ar llaw, a ddi yma am nhw 6 diwrnod cyrraedd yn y tren brenhinol y London North Western ac yn ymgylchu wedyn trwy'r gogledd yma yn rhen brenhinol y Great Western. Dyn nhw'n 2 dren brenhinol yma. Rhaid bod hi'n brysur.
Rhaid bod popeth wedi beintio amser ni. Dipyn te clusach na mai rwan. Un o'r rhai fi'n cadw'r signal box yn Llanderfel oedd Norman Griffiths, ac roedd ganddo dipyn o ddiddordeb yn y bywyd gwyllt o'i amgylch. O'n i wedi gweld ffesant yn clwydo, a wedyn o'n i wedi dweud wrth y chap ma, lle amdano fo, oce, meddwl mi ddoi draw heno. Wel, daeth o'n i mewn fi, mi na i ffonio di ar ôl i'r tren adael Corwen. Tren ola wan. A wedyn, mi roedd o jans i ti ddod yno'n barod. A dyn buon ni'n cael y dreifar a chi'n gweld i'n neud sŵn. Oedd o'n cychwyn o'r stesion, de, i ladd sŵn yr ergyd, ynde. Pwy ddoth i'r stesion, os o'n dweud am lawn os adon dy blismon. A dyn gasi'r dreifar i neud sŵn, a dyn cofio'n iawn, pen ni'n croesi'r crosin yma yma. Tren i mynd, wan, dyma ergyd. A blismon, ben y stepien, dwi. Sgia me fi, dyma hi. A wedyn, siarad yn uchel, ynde, efo'r blismon wan, i mwyn i'r chap ma gael gwybod, o'n i'n gwybod sef o'n dod i'r bocs wedyn, de. Mwyn iddo fo gael clywed bod rhywun, a mi ddoth hanner ffordd i fyny'r grisiau efo'r gwn a'r ffesant, ynde. O beth eisiau wrth y blismon oedd, o na me fi, rhain giat bach yn y top, ac oedd mae'n lwybr yn mynd i fyny o'r platfform o'ch o draw. Ac ar y giat yna mi roedd yna spring, de chi'n gweld, cry, ac oedd i yn neud sŵn pan eisiau rhywun yn gillwn i, de. Dwi'n yna gergyd. A mi pasio popeth yn iawn ynddo. Ein bod ni yng nghanol rhai olygfeydd hyfryta Cymru, Albanwr Henry Robertson oedd yn gyfrifol am adeiladu'r lein. Anfonwyd Robertson yn ŵr ifanc i baratoi adroddiad peirianyddol ar waith hiar yn y Brymbo, a chafodd ei ddenu gymaint gan brydferthwch yr ardal, fe adeiladodd blasty y Pale yn Llanderfel, lle bu'n byw am weddill i oes. Ychydig filltiroedd o Llanderfel mae Cyffordd y Bala, ac fod na brysurdeb amlwg yma yn wahanol i gyffordd Afon Wen, Dyfi Junction a Morfa Mawddach, doedd y gyffordd yma ddim i'w gweld ar unrhyw amserlen, oherwydd y gwasanaeth unigryw un cerbyd a gynigiwyd rhwng y gyffordd a'r dref. Erbyn heddiw, dim ond olion y llwyfan ac adfeilion y bont sydd i'w gweld. Wel, dyma ni wedi cyrraedd safle hen orsaf y Bala, a dau arwydd nodweddiadol iawn, y coed pîn, coed y lein. Tydi'n braf gweld y signal yma fel rhyw gof golofn. Mae'n hyfryd i gweld i Arfon. Cof golofn wedi cael ei chodi gan gynweithwyr y lein yma yn y Bala i ddangos i cariad a'i parch tuag at yr hen reilffordd. Da iawn. Diwedd y rhaglen, ond nid diwedd y lein, chwaith. Naige. Mae'r rhan i gofio bod Bala, dref a'r cylch wedi bod yn cefnogi'r rheilffyrdd y cychwyn cyntaf. Ac mae'n a linellau diddorol ar ôl. Gobeithio'n fawr iawn gawn ni gyfle fynd ar un ar hynny. Gobeithio wir. Wel, yr wsos nesaf, mi fydda ni'n crwydro'r Cledrau o'r mynydd i'r môr, o Bontarddulais i Fai Abertawe. Hanes 2 dren sydd ganddo ni, gan gynnwys y tren cyntaf yn y byd i gario teithwyr. Tan hynny, oddi wrth Gwyn a finna, hwyl fawr.